Bonsoir. Je vous emmène à Orange ce soir, dans le théâtre antique. La Comédie Française y jouait tout son grand répertoire il y a une 60aine d'années. Et c'est le retour, grâce à France Télévisions, dans ce théâtre en extérieur, où la Comédie Française va redonner un corps aux poètes. Ce soir, c'est Andromaque de Jean Racine. On est avec la passionnante famille des Atrides. Pyrrhus, le fils d'Achille, qui est un grand héros, est vainqueur de la guerre de Troie. Il finit le travail de son père et il a comme cadeau Andromaque, qui est la reine de Troie, seule héritière du peuple décimé, qui était la femme d'Hector et qui a su protéger son fils Astyanax en donnant pendant cette nuit sanguinaire un autre bébé à la place de son fils, qui a été tué. Et puis, on se rend compte plus tard qu'Astyanax finalement est toujours vivant. Pyrrhus veut donc épouser Andromaque parce que c'est la possibilité d'effacer la violence qu'il a engendrée. C'est la possibilité d'une nouvelle vie. Mais il avait donné sa parole à Ménélas, le roi des Grecs, en promettant qu'il épouserait la fille de Ménélas, Hermione, qui elle-même, quand elle était petite, avait été promise à son cousin Oreste. Et puis Ménélas avait considéré que finalement Pyrrhus c'était mieux et avait dit à Oreste « Eh bien non, ce ne sera pas toi ». Ce qui a engendré une douleur terrible chez Oreste, qui cherche en vain la mort qui ne lui est pas accordée, pendant qu'Hermione, pendant une année, débarque en Épire chez Pyrrhus et attend que Pyrrhus tienne sa promesse qu'il ne peut pas tenir puisqu'il veut épouser Andromaque. Et donc tout le monde va mourir, ce sera la délivrance par la mort, mis à part Oreste qui, lui, ne trouvera que la folie pour essayer d'adoucir cette douleur. Oui, puisque je retrouve un ami si fidèle, ma fortune va prendre une face nouvelle. Et déjà son courroux semble s'être adouci depuis qu'elle a pris soin de nous rejoindre. Ici. Qui l'eût dit qu'un rivage à mes vœux si funestes présenterait d'abord Pylade aux yeux d'Oreste? Qu'après plus de 6 mois que je t'avais perdu à la cour de Pyrrhus, tu me serais rendu? J'en rends grâces au ciel, qui m'arrêtant sans cesse semblait m'avoir fermé le chemin de la Grèce. Depuis le jour fatal que la fureur des eaux presque aux yeux de l'Épire écarta nos vaisseaux. Combien dans cet exil ai-je souffert d'alarmes? Combien à vos malheurs ai-je donné de larmes, craignant toujours pour vous quelque nouveau danger que ma triste amitié ne pouvait partager. Surtout je redoutais cette mélancolie où j'ai vu si longtemps votre âme ensevelie. Je craignais que le ciel, par un cruel secours, ne vous offrît la mort que vous cherchiez toujours. Mais je vous vois, Seigneur, et si j'ose le dire, un destin plus heureux vous conduit en Épire. Le pompeux appareil qui suit ici vos pas n'est point d'un malheureux qui cherche le trépas. Hélas, qui peut savoir le destin qui m'amène?
L'amour me fait ici chercher une inhumaine. Mais qui sait ce qu'il doit ordonner de mon sort? Et si je viens chercher ou la vie, ou la mort? Quoi? Votre âme à l'amour, en esclave asservie, se repose sur du soin de votre vie? Par quel charme, oubliant tant de tourments soufferts, pouvez-vous consentir à rentrer dans ces fers? Pensez-vous qu'Hermione, à Sparte inexorable, vous prépare en Épire un sort plus favorable? Honteux d'avoir poussé tant de vœux superflus, vous laboriez. Enfin, vous ne m'en parliez plus. Vous me trompiez, Seigneur. Je me trompais moi-même. Ami, n'accable point un malheureux qui t'aime. T'ai-je jamais caché mon cœur et mes désirs? Tu vis naître ma flamme et mes premiers soupirs. Enfin, quand Ménélas disposa de sa fille en faveur de Pyrrhus, vengeur de sa famille, tu vis mon désespoir. Et tu m'as vu depuis traîner de mers en mer ma chaîne et mes ennuis. Je te vis un regret en cet état funeste, prêt à suivre partout le déplorable Oreste. Toujours de ma fureur interrompre le cours, et de moi-même enfin me sauver tous les jours. Mais quand je me souvins que parmi tant d'alarmes, Hermione à Pyrrhus prodiguait tous ses charmes, tu sais de quel courroux mon cœur alors épris voulut en l'oubliant punir tous ses mépris. Je fis croire et je crus ma victoire certaine. Je pris tous mes transports pour des transports de haine. Détestant ses rigueurs, rabaissant ses attraits, je défiais ses yeux de me troubler jamais. Voilà comme je crus étouffer ma tendresse. En ce calme trompeur, j'arrivai dans la Grèce. Et je trouvai d'abord ces princes rassemblés qu'un péril assez grand semblait avoir troublés. J'y courus. Je pensais que la guerre et la gloire de soins plus importants rempliraient ma mémoire, que mes sens reprenant leur première vigueur, l'amour achèverait de sortir de mon cœur. Mais admire avec moi le sort dont la poursuite me fait courir alors au piège que j'évite. J'entends de tous côtés qu'on menace Pyrrhus. Toute la Grèce éclate en murmures confus. On se plaint qu'oubliant son sang et sa promesse, il élève en sa cour l'ennemi de la Grèce, Astyanax, d'Hector, jeune et malheureux fils, reste de tant de rois sous Troie ensevelis. J'apprends que pour ravir son enfance au supplice, Andromaque trompa l'ingénieuse Ulysse, tandis qu'un autre enfant arraché de ses bras sous le nom de son fils fut conduit au trépas. On dit que peu sensible au charme d'Hermione, mon rival porte ailleurs son cœur et sa couronne. Ménélas, sans le croire, en paraît affligé et se plaint d'un hymen si longtemps négligé. Parmi les déplaisirs où son âme se noie, il s'élève en la mienne une secrète joie. Je triomphe! Et pourtant je me flatte d'abord que la seule vengeance excite ce transport. Mais l'ingrate en mon cœur reprit bientôt sa place. De mes feux mal éteints, je reconnus la trace. Je sentis que ma haine allait finir son cours, ou plutôt je sentis que je l'aimais toujours. Ainsi de tous les Grecs, je brigue le suffrage. On m'envoie à Pyrrhus. J'entreprends ce voyage. Je viens voir si l'on peut arracher de ses bras cet enfant dont la vie alarme tant d'états. Heureux si je pouvais, dans l'ardeur qui me presse, au lieu d'Astyanax, lui ravir ma princesse. Car enfin n'attends pas que mes feux redoublés des périls les plus grands puissent être troublés. Puisqu'après tant d'efforts, ma résistance est vaine, je me livre en aveugle au destin qui m'entraîne. J'aime. Je viens chercher Hermione en ces lieux, la fléchir, l'enlever ou mourir à ses yeux. Toi qui connais Pyrrhus, que penses-tu qu'il fasse? Dans sa cour, dans son cœur, dis-moi ce qui se passe. Mon Hermione encore le tient-elle asservi? Me rendra-t-il Pylade un bien qu'il m'a ravi? Je vous abuserais si j'osais vous promettre qu'entre vos mains, Seigneur, il voulut la remettre. Non que de sa conquête il paraît se flatter. Pour la veuve d'Hector, ses feux ont éclaté. Il l'aime. Mais enfin, cette veuve inhumaine n'a payé jusqu'ici son amour que de haine.
Et chaque jour encore, on lui voit tout tenter pour fléchir sa captive ou pour l'épouvanter. De son fils qu'il lui cache, il menace la tête et fait couler des pleurs qu'aussitôt il arrête. Hermione elle-même a vu plus de 100 fois cet amant irrité revenir sous ses lois et de ses vœux troublés lui rapportant l'hommage, soupirer à ses pieds, moins d'amour que de rage. Ainsi, n'attendez pas que l'on puisse aujourd'hui vous répondre d'un cœur si peu maître de lui. Il peut, Seigneur, il peut, dans ce désordre extrême, épouser ce qu'il hait et punir ce qu'il aime. Mais dis-moi, de quel œil Hermione peut voir son hymen différé, ses charmes sans pouvoir? Hermione, Seigneur, au moins en apparence, semble de son amant dédaigner l'inconstance, et croit que trop heureux de fléchir sa rigueur, il la viendra presser de reprendre son cœur. Mais je l'ai vue enfin me confier ses larmes. Elle pleure en secret le mépris de ses charmes. Toujours prête à partir et demeurant toujours, quelquefois elle appelle Oreste à son secours. Ah, si je le croyais, j'irais bientôt Pylade me jeter. Achevez, Seigneur, votre ambassade. Vous attendez le roi. Parlez et lui montrez contre le fils d'Hector tous les Grecs conjurés. Loin de leur accorder ce fils de sa maîtresse, leur haine ne fera qu'irriter sa tendresse. Plus on les veut brouiller, plus on va les unir. Pressez, demandez tout pour ne rien obtenir. Il vient. Eh bien, va donc disposer la Cruelle à revoir un amant qui ne vient que pour elle. Avant que tous les Grecs vous parlent par ma voix, souffrez que j'ose ici me flatter de leur choix, et qu'à vos yeux, Seigneur, je montre quelque joie de voir le fils d'Achille et le vainqueur de Troie. Oui, comme ces exploits, nous admirons vos coups. Hector tomba sous lui, Troie expira sous vous. Et vous avez montré par une heureuse audace que le fils seul d'Achille a pu remplir sa place. Mais ce qu'il n'eût point fait, la Grèce avec douleur vous voit du sang troyen relever le malheur, et vous laissant toucher d'une pitié funeste, d'une guerre si longue, entretenir le reste. Ne vous souvient-il plus, Seigneur, quel fut Hector? Nos peuples affaiblis s'en souviennent encore. Son nom seul fait frémir nos veuves et nos filles. Et dans toute la Grèce, il n'est point de famille qui ne demande compte à ce malheureux fils d'un père ou d'un époux qu'Hector leur a ravi. Et qui sait ce qu'un jour ce fils peut entreprendre? Peut-être dans nos ports nous le verrons descendre, tel qu'on a vu son père embraser nos vaisseaux et la flamme à la main les suivre sur les eaux. Oserais-je, Seigneur, dire ce que je pense? Vous-même de vos soins craignez la récompense, et que dans votre sein ce serpent élevé ne vous punisse un jour de l'avoir conservé. Enfin de tous les Grecs satisfaites l'envie, assurez leur vengeance, assurez votre vie. Perdez un ennemi d'autant plus dangereux qu'il cessera sur vous à combattre contre eux. La Grèce, en ma faveur, est trop inquiétée. De soins plus importants, je l'ai cru agité, Seigneur, et sur le nom de son ambassadeur, j'avais dans ses projets conçu plus de grandeur. Qui croirait en effet qu'une telle entreprise du fils d'Agamemnon méritât l'entremise? Qu'un peuple tout entier, tant de fois triomphant, n'eût daigné conspirer que la mort d'un enfant? Mais à qui prétend-on que je le sacrifie? La Grèce a-t-elle encore quelques droits sur sa vie? Et seul de tous les Grecs ne m'est-il pas permis d'ordonner d'un captif que le sort m'a soumis? Oui, Seigneur, lorsqu'au pied des murs fumants de Troie, les vainqueurs tous sanglants partagèrent leur proie, le sort, dont les arrêts furent alors suivis, fit tomber en mes mains Andromaque et son fils. Écube près d'Ulysse acheva sa misère. Cassandre dans Argos a suivi votre père. Sur eux, sur leurs captifs, ai-je étendu mes droits? Ai-je enfin disposé du fruit de leurs exploits?
On craint qu'avec Hector, Troie un jour ne renaisse. Son fils peut me ravir le jour que je lui laisse. Seigneur, tant de prudence entraîne trop de soin. Je ne sais point prévoir les malheurs de si loin. Je songe. Quelle était autrefois cette ville? Si superbe en remparts, en héros si fertile, maîtresse de l'Asie. Et je regarde enfin quel fut le sort de Troie et quel est son destin. Je ne vois que des tours que la cendre a couvertes, un fleuve teint de sang, des campagnes désertes, un enfant dans les fers. Et je ne puis songer que Troie en cet état aspire à se venger. Ah, si du fils d'Hector la perte était jurée, pourquoi d'un an entier l'avons-nous défieré? Dans le sein de Priam n'a-t-on pu l'immoler? Sous tant de morts, sous Troie il fallait l'accabler. Tout était juste alors. La vieillesse et l'enfance en vain sur leur faiblesse appuyaient leur défense. La victoire et la nuit plus cruelle que nous excitaient au meurtre et confondaient nos coups. Mon courroux au vaincu ne fut que trop sévère, mais que ma cruauté survive à ma colère, que malgré la pitié dont je me sens saisir, dans le sang d'un enfant je me baigne à loisir. Non, Seigneur, que les Grecs cherchent quelque autre proie, qu'ils poursuivent ailleurs ce qui reste de Troie. De mes inimitiés, le cours est achevé. L'Épire sauvera ce que Troie a sauvé. Seigneur, vous savez trop avec quel artifice un faux Astyanax fut offert au supplice où le seul fils d'Hector devait être conduit. Ce n'est pas les Troyens, c'est Hector qu'on poursuit. Oui, les Grecs sur le fils persécutent le père. Il a par trop de sang cacheté leur colère. Ce n'est que dans le sien qu'elle peut expirer, et jusque dans les pires, il les peut attirer. Prévenez-les! Non! Non! J'y consens avec joie qu'ils cherchent dans les pires une seconde Troie, qu'ils confondent leur haine et ne distinguent plus le sang qui les fit vaincre et celui des vaincus. Aussi bien, ce n'est pas la première injustice dont la Grèce d'Achille a payé le service. Hector en profita, Seigneur, et quelques jours, son fils en pourrait bien profiter à son tour. Ainsi la Grèce en vous trouve un enfant rebelle. Et je n'ai donc vaincu que pour dépendre d'elle. Hermione, Seigneur, arrêtera vos coups. Ses yeux s'opposeront entre son père et vous. Hermione, Seigneur? Peut m'être toujours chère. Je puis l'aimer sans être esclave de son père. Et je saurais peut-être accorder quelques jours les soins de ma grandeur et ceux de mon amour. Vous pouvez cependant voir la fille d'Hélène. Du sang qui vous unit, je sais l'étroite chaîne. Après cela, Seigneur, je ne vous retiens plus, et vous pourrez aux Grecs annoncer mon refus. Ainsi, vous l'envoyez aux pieds de sa maîtresse. On dit qu'il a longtemps brûlé pour la princesse. Mais si ce feu, Seigneur, vient à se rallumer, s'il lui rendait son cœur, s'il s'en faisait aimer. Ah, qu'il s'aime, Phénix. J'y consens qu'elle parte. Que charmés l'un de l'autre, ils retournent à Sparte. Tous nos ports sont ouverts, et pour elle et pour lui. Qu'elle m'épargnerait de contraintes et d'ennuis. Seigneur, une autre fois, je t'ouvrirai mon âme, Andromaque paraît. Me cherchez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? Je passais jusqu'aux lieux où l'on garde mon fils. Puisqu'une fois le jour, vous souffrez que je vois le seul bien qui me reste est d'Hector et de Troie, j'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai point encore embrassé d'aujourd'hui.
Ah, madame les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé, Seigneur? Quelque Troyen vous est-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Digne objet de leur crainte. Un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître et qu'il est fils d'Hector. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient hâter son supplice. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint point qu'il venge un jour son père. On craint qu'il n'essuyât les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux, mais il me faut tout perdre, et toujours par vos coups. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs m'ont déjà menacé de leurs armes. Mais dussent-ils encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Dussé-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres? Je ne balance point, je vole à son secours. Je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Haï de tous les Grecs, pressés de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? Je vous offre mon bras. Puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Et que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Captive, toujours triste, importune à moi-même, pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Quels charmes ont pour vous des yeux infortunés qu'à des pleurs éternels vous avez condamnés? Non, non. D'un ennemi respecter la misère, sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère, de 100 peuples pour lui combattre la rigueur, sans me faire payer son salut de mon cœur, malgré moi, s'il le faut, lui donner un asile. Seigneur, voilà des soins dignes du fils d'Achille. Et quoi? Votre courroux n'a-t-il pas eu son cours? Peut-on haïr sans cesse et punit-on toujours? J'ai fait des malheureux, sans doute, et la Phrygie, 100 fois de votre sang qu'a vu ma main rougir, mais que vos yeux sur moi se sont bien exercés, qu'ils m'ont vendu bien cher les pleurs qu'ils ont versés. De combien de remords m'ont-ils rendu la proie? Je souffre tous les maux que j'ai faits devant Troie. Vaincu, chargé de fer, de regrets consumés, brûlé de plus de feu que je n'en allumais, tant de soins, tant de pleurs, tant d'ardeurs inquiètes, hélas. Fus-je jamais si cruel que vous l'êtes? Mais enfin, tour à tour, c'est assez nous punir. Nos ennemis communs devraient nous réunir. Madame, dites-moi seulement que j'espère. Je vous rends votre fils, et je lui sers de père. Je l'instruirai moi-même à venger les Troyens. J'irai punir les Grecs de vos maux et des miens. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Votre Élie en encore peut sortir de sa cendre. Je puis en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris dans ces murs relevés couronner votre fils. Seigneur, tant de grandeur ne nous touche plus guère. Je le lui promettais tant qu'a vécu son père. Non, vous n'espérez plus de nous revoir encore, sacré mur, que n'a pu conserver mon Hector. À de moindres faveurs des malheureux prétendent, Seigneur, c'est un exil
que mes pleurs vous demandent. Souffrez que loin des Grecs, et même loin de vous, j'aille cacher mon fils et pleurer mon époux. Et le puis-je, Votre amour contre nous allume trop de haine. Retournez, retournez à la fille d'Hélène. Comment lui rendre un cœur que vous me retenez? Je sais que de mes vœux on lui promit l'empire. Je sais que pour régner elle vint dans les pires. Le sort vous y voulut l'une et l'autre amener, vous pour porter des fers, elle pour en donner. Cependant, ai-je pris quelque soin de lui plaire? Et ne dirait-on pas, en voyant au contraire vos charmes tout-puissants et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive et que vous y régnez? Ah. Qu'un seul des soupirs que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, y porterait de joie. Et pourquoi vos soupirs seraient-ils repoussés? Aurait-elle oublié vos services passés? Troie, Hector contre vous révolte-t-il son âme? Aux cendres d'un époux doit-elle enfin sa flamme? Et quel époux encore? Ah, souvenir cruel! Sa mort seule a rendu votre père immortel. Il doit au sang d'Hector tout l'éclat de ses armes, et vous n'êtes tous deux connus que par mes larmes. Eh bien, madame, eh bien, il faut vous obéir. Il faut vous oublier, ou plutôt vous haïr. Oui, mes vœux ont trop loin poussé leur violence pour ne plus s'arrêter que dans l'indifférence. Songez-y bien. Il faut désormais que mon cœur, s'il n'aime avec transport, haïsse avec fureur. Je n'épargnerai rien dans ma juste colère. Le fils me répondra des mépris de la mère. La Grèce le demande, et je ne prétends pas mettre toujours ma gloire à sauver des ingrats. Hélas, il mourra donc. Il n'a pour sa défense que les pleurs de sa mère et que son innocence. Et peut-être, après tout, en l'état où je suis, sa mort avancera la fin de mes ennuis. Je prolongeais pour lui ma vie et ma misère, mais enfin sur ses pas, j'irai revoir son père. Ainsi, tous trois, Seigneur, par vos soins réunis, nous vous... Allez, madame! Allez voir votre fils! Peut-être, en le voyant, votre amour plus timide ne prendra pas toujours sa colère pour guide. Pour savoir nos desseins, j'irai vous retrouver. Madame, en l'embrassant, songez à le sauver. Je fais ce que tu veux. Je consens qu'il me voie. Je lui veux bien encore accorder cette joie. Pilade va bientôt conduire ici ses pas. Mais si je m'en croyais, je ne le verrais pas. Et qu'est-ce que sa vue a pour vous de funeste? Madame, n'est-ce pas toujours le même Oreste, dont vous avez 100 fois souhaité le retour, et dont vous regrettiez la constance et l'amour? C'est cet amour payé de trop d'ingratitude qui me rend en ces lieux sa présence si rude. Quelle honte pour moi! Quel triomphe pour lui de voir mon infortune égaler son ennui! Et cela, dira-t-il, cette fière Hermione, elle me dédaignait, un autre l'abandonne. L'ingrate qui mettait son cœur à si haut prix apprend donc à son tour à souffrir des mépris. Ah, Dieu! Ah, dissipez ces indignes alarmes. Il a trop bien senti le pouvoir de vos charmes. Vous croyez qu'un amant vienne vous insulter? Il vous rapporte un cœur qu'il n'a pu vous ôter. Mais vous ne dites point ce que vous mande un père. Dans ces retardements, si Pyrrhus persévère, à la mort du Troyen, s'il ne veut consentir, mon père, avec les Grecs, m'ordonne de partir. Eh bien, madame, eh bien, écoutez donc Oreste. Pyrrhus a commencé, faites au moins le reste. Pour bien faire, il faudrait que vous le prévinciez.
Ne m'avez-vous pas dit que vous le haïssiez? Si je le hais, Cléone, il y va de ma gloire, après tant de bonté dont il perd la mémoire. Lui qui me fut si cher et qui m'a pu trahir. Ah, je l'ai trop aimé pour ne le point haïr. Fuyez-le donc, madame, et puisqu'on vous adore... Ah, laisse à ma fureur le temps de croître encore. Contre mon ennemi, laisse-moi m'assurer, Cléone. Avec horreur, je m'en veux séparer. Il n'y travaillera que trop bien, l'infidèle. Quoi, vous en attendez quelque injure nouvelle? Aimer une captive et l'aimer à vos yeux, tout cela n'a donc pu vous le rendre odieux. Après ce qu'il a fait, que saurait-il donc faire? Il vous aurait déplu s'il pouvait vous déplaire. Pourquoi veux-tu, cruel, irriter mes ennuis? Je crains de me connaître en l'état où je suis. De tout ce que tu vois, tâche de ne rien croire. Crois que je n'aime plus. Vante-moi ma victoire. Crois que dans son dépit, mon cœur est endurci. Hélas. Et s'il se peut, fais-le-moi croire aussi. Tu veux que je le fuis. Eh bien, rien ne m'arrête. Allons, n'envions plus son indigne conquête, que sur lui sa captive étende son pouvoir. Fuyons. Mais si l'ingrat rentrait dans son devoir, si la foi dans son cœur retrouvait quelque place, s'il venait à mes pieds me demander sa grâce, si sous mes lois, amour, tu pouvais l'engager, s'il voulait, mais l'ingrat ne veut que m'outrager. Demeurons toutefois pour troubler leur fortune. Prenons quelque plaisir à leur être importune, ou le forçant de rompre un nœud si solennel aux yeux de tous les Grecs, rendons-le criminel. J'ai déjà sur le fils attiré leur colère. Je veux qu'on vienne encore lui demander la mère. Rendons-lui les tourments qu'elle me fait souffrir, qu'elle le perde ou bien qu'il la fasse périr. Vous pensez que des yeux toujours ouverts aux larmes se plaisent à troubler le pouvoir de vos charmes, et qu'un cœur accablé de tant de déplaisir de son persécuteur ait brigué les soupirs? Voyez si sa douleur en paraît soulagée. Pourquoi donc les chagrins où son âme est plongée? Contre un amant qui plaît, pourquoi tant de fierté? Hélas, pour mon malheur, je l'ai trop écouté. Je n'ai point du silence affecté le mystère. Je croyais sans péril pouvoir être sincère. Et sans armer mes yeux d'un moment de rigueur, je n'ai, pour lui parler, consulté que mon cœur. Et qui ne se serait comme moi déclaré sur la foi d'une amour si saintement juré? Me voyait-il de l'œil qu'il me voit aujourd'hui? Tu t'en souviens encore, tout conspirait pour lui. Ma famille vengée et les Grecs dans la joie, nos vaisseaux tout chargés des dépouilles de Troie, les exploits de son père effacés par les siens, ces feux que je croyais plus ardents que les miens, mon cœur, toi-même enfin de sa gloire ébloui, avant qu'il me trahît, vous m'avez tous trahi. Mais c'en est trop, Cléone, et quel que soit Pyrrhus, Hermione est sensible, Oreste a des vertus, il sait aimer du moins, et même sans qu'on l'aime. Et peut-être il saura se faire aimer lui-même. Allons, qu'il vienne enfin. Madame, le voici. Ah, je ne croyais pas qu'il fût si près d'ici. Le croirais-je, Seigneur, qu'un reste de tendresse vous fasse ici chercher une triste princesse? Ou ne dois-je imputer qu'à votre seul devoir l'heureux empressement qui vous porte à me voir? Tel est de mon amour l'aveuglement funeste. Vous le savez, madame. Et le destin d'Oreste est de venir sans cesse adorer vos attraits et de jurer toujours qu'il n'y viendra jamais. Je sais que vos regards vont rouvrir mes blessures, que tous mes pas vers vous sont autant de parjures. Je le sais et j'en rougis. Mais j'atteste les dieux, témoins de la fureur de mes derniers adieux, que j'ai couru partout où ma perte certaine dégageait mes serments et finissait ma peine. J'ai mendié la mort chez des peuples cruels qui n'apaisaient leur Dieu que du sang des mortels. Ils m'ont fermé leurs temples. Et ces peuples barbares de mon sang prodigué sont devenus avares. Enfin, je viens à vous. Et je me vois réduit à chercher dans vos yeux une mort qui me fuit. Mon désespoir n'attend que leur indifférence. Ils n'ont qu'à m'interdire un reste d'espérance. Ils n'ont pour avancer cette mort où je cours qu'à me dire une fois ce qu'ils m'ont dit toujours.
Voilà depuis 1 an le seul soin qui m'anime. Madame, c'est à vous de prendre une victime que les Scythes auraient dérobée à vos coups, si j'en avais trouvé d'aussi cruel que vous. Quittez, Seigneur, quittez ce funeste langage. À des soins plus pressants, la Grèce vous engage. Que parlez-vous du Scythe et de mes cruautés? Songez à tous ces rois que vous représentez. Faut-il que d'un transport leur vengeance dépende? Est-ce le sang d'Oreste, enfin, qu'on vous demande? Dégagez-vous des soins dont vous êtes chargés. Les refus de Pyrrhus m'ont assez dégagé, madame. Il me renvoie. Et quelque autre puissance lui fait du fils d'Hector embrasser la défense? Fidèle! Ainsi donc, tout prête à le quitter sur mon propre destin, je viens vous consulter. Déjà même, je crois entendre la réponse qu'en secret contre moi, votre haine prononce. Et quoi? Toujours injuste en vos tristes discours, de mon inimitié vous plaindrez-vous toujours? Quelle est cette rigueur, tant de fois alléguée? J'ai passé dans l'Épire où j'étais relégué, mon père l'ordonnait, mais qui sait si depuis je n'ai point en secret partagé vos ennuis? Pensez-vous avoir seul éprouvé des alarmes, que l'Épire jamais n'ait vu couler mes larmes? Enfin, qui vous a dit que malgré mon devoir, je n'ai pas quelquefois souhaité de vous voir? Souhaiter de me voir? Ah! Divine princesse! Mais de grâce est-ce à moi que ce discours s'adresse? Ouvrez vos yeux, songez qu'Oreste est devant vous, Oreste si longtemps l'objet de leur courroux. Oui, c'est vous, dont l'amour, naissant avec leur charme, leur a pris le premier le pouvoir de leurs armes. Vous que 1000 vertus me forçaient d'estimer, vous que j'ai plaint, enfin que je voudrais aimer. Je vous entends. Tel est mon partage funeste. Le cœur est pour Pyrrhus et les vœux pour Oreste. Ah, ne souhaitez pas le destin de Pyrrhus, je vous haïrais trop. Vous m'en aimeriez plus. Ah, que vous me verriez d'un regard bien contraire. Vous me voulez aimer et je ne puis vous plaire. Et l'amour seul alors, se faisant obéir, vous m'aimeriez, madame, en me voulant haïr. Oh Dieu! Tant de respect, une amitié si tendre, que de raison pour moi si vous pouviez m'entendre. Vous seul pour Pyrrhus disputez aujourd'hui, peut-être malgré vous, sans doute malgré lui, car enfin il vous hait. Son âme ailleurs éprise n'a plus. Qui vous l'a dit, Seigneur, qu'il me méprise? Ces regards, ces discours, vous l'ont-ils donc appris? Jugez-vous que ma vue inspire des mépris, qu'elle allume en un cœur des feux si peu durables? Peut-être d'autres yeux me sont plus favorables. Poursuivez. Il est beau de m'insulter ainsi. Cruel, c'est donc moi qui vous méprise ici. Vos yeux n'ont pas assez éprouvé ma constance. Je suis donc un témoin de leur peu de puissance. Je les ai méprisés. Ah, qu'ils voudraient bien voir mon rival comme moi mépriser leur pouvoir. Que m'importe, Seigneur, sa haine ou sa tendresse? Allez, contre un rebelle, armez toute la Grèce. Rapportez-lui le prix de sa rébellion, qu'on fasse de l'Épire un second Ilion. Allez! Après cela, direz-vous que je l'aime? Madame, faites plus et venez-y vous-même. Voulez-vous demeurer pour otage en ces lieux? Venez dans tous les cœurs faire parler vos yeux. Faisons de notre haine une commune attaque. Mais, Seigneur, cependant, si l'épouse Andromaque... Hé, madame! Songez quelle honte pour nous si d'une Phrygienne il devenait l'époux! Et vous le haïssez? Avouez-le, madame. L'amour n'est pas un feu qu'on renferme en une âme. Tout nous trahit. La voix, le silence, les yeux et les feux mal couverts n'en éclatent que mieux. Seigneur, je le vois bien. Votre âme prévenue répand sur mes discours le venin qui la tue. Toujours dans mes raisons cherche quelques détours et croit qu'en moi, la haine est un effort d'amour. Il faut donc m'expliquer, vous agirez ensuite. Vous savez qu'en ces lieux, mon devoir m'a conduite, mon devoir m'y retient. Et je n'en puis partir que mon père ou Pyrrhus ne m'en fasse sortir. De la part de mon père, allez lui faire entendre que l'ennemi des Grecs ne peut être son gendre. Du Troyen ou de moi, faites-le décider. Qu'il songe qui des deux il veut rendre ou garder, enfin, qu'il me renvoie ou bien qu'il vous le livre. Adieu. S'il y consent, je suis prête à vous suivre. Oui, vous me suivrez, n'en doutez nullement. Je vous réponds déjà de son consentement. Je ne crains pas enfin que Pyrrhus la retienne. Il n'a devant les yeux que sa chair troyenne. Tout autre objet le blesse.
Et peut-être aujourd'hui, il n'attend qu'un prétexte à l'éloigner de lui. Nous n'avons qu'à parler. C'en est fait. Quelle joie d'enlever à l'Épire une si belle proie. Sauve tout ce qui reste, et de Troie, et d'Hector. Garde son fils, sa veuve, et 1000 autres encore, et pire. C'est assez qu'Hermione, rendu perde à jamais tes bords, et ton prince de vue. Mais un heureux destin le conduit en ces lieux. Parlons. À tant d'attrait, amour, ferme ses yeux. Je vous cherchais, Seigneur. Un peu de violence m'a fait de vos raisons combattre la puissance, je l'avoue. Et depuis que je vous ai quitté, j'en ai senti la force et connu l'équité. J'ai songé, comme vous, qu'à la Grèce, à mon père, à moi-même, en un mot, je devenais contraire, que je relevais Troie et rendais imparfait tout ce qu'a fait Achille et tout ce que j'ai fait. Je ne condamne plus un courroux légitime, et l'on vous va, Seigneur, livrer votre victime. Seigneur, par ce conseil prudent et rigoureux, c'est acheter la paix du sang d'un malheureux. Oui, mais je veux, Seigneur, l'assurer davantage. D'une éternelle paix, Hermione est le gage, je l'épouse. Il semblait qu'un spectacle si doux n'attendit en ces lieux qu'un témoin tel que vous. Vous y représentez tous les Grecs et son père, puisqu'en vous, Ménélas voit revivre son frère. Voyez-la donc. Allez. Dites-lui que demain, j'attends avec la paix son cœur de votre main. Ah, Dieu! Eh bien, Phénix, l'amour est-il le maître? Tes yeux refusent-ils encore de me connaître? Ah, je vous reconnais. Et ce juste courroux, ainsi qu'à tous les Grecs, Seigneur, vous rend à vous. Et qui l'aurait pensé qu'une si noble audace d'un long abaissement prendrait sitôt la place, que l'on pût sitôt vaincre un poison si charmant. Mais Pyrrhus, quand il veut, sait vaincre en un moment. Ce n'est plus le jouet d'une flamme servile. C'est Pyrrhus. C'est le fils et le rival d'Achille, que la gloire à la fin ramène sous ses lois, qui triomphe de Troie une seconde fois. Dis plutôt qu'aujourd'hui commence ma victoire. D'aujourd'hui seulement je jouis de ma gloire. Et mon cœur, aussi fier que tu l'as vu soumis, croit avoir en l'amour vaincu 1000 ennemis. Considère, Phénix, les troubles que j'évite. Quelle foule de maux l'amour traîne à sa suite. Que d'amis, de devoirs, je l'ai sacrifié. Quel péril! Un regard me tout fait oublier. Tous les Grecs conjurés fondaient sur un rebelle. Je trouvais du plaisir à me perdre pour elle. Oui, je bénis, Seigneur, l'heureuse cruauté qui vous rend. Tu l'as vu comme elle m'a traité? Je pensais, en voyant sa tendresse à l'armée, que son fils me l'a dû renvoyer désarmé. J'allais voir le succès de ses embrassements. Je n'ai trouvé que pleurs mêlés d'emportements. Sa misère l'aigrit, et toujours plus farouche, 100 fois le nom d'Hector est sorti de sa bouche. Vénément à son fils, j'assurais mon secours. C'est Hector, disait-elle en l'embrassant toujours. Voilà ses yeux, sa bouche, et déjà son audace. C'est lui-même, c'est toi, cher époux, que j'embrasse. Et quel est son destin?
Attend-elle en ce jour que je lui laisse un fils pour nourrir son amour? Sans doute. C'est le prix que vous gardez l'ingrate. Mais laissez-la, Seigneur. Je vois ce qui la flatte. Sa beauté la rassure. Et malgré mon courroux, l'orgueilleuse m'attend encore à ses genoux. Je la verrais au mien, phénix, d'un œil tranquille. Elle est veuve d'Hector, et je suis fils d'Achille. Trop de haine sépare Andromaque et Pyrrhus. Commencez donc, Seigneur, à ne m'en parler plus. Allez voir Hermione, et contente de lui plaire, oubliez à ses pieds jusqu'à votre colère. Vous-même, à cet hymen, venez la disposer. Est-ce sur un rival qu'il s'en faut reposer? Il ne l'aime que trop. Crois-tu, si je l'épouse, qu'Andromaque en son cœur n'en sera pas jaloux? Quoi, toujours Andromaque occupe votre esprit? Que vous importe aux dieux sa joie ou son dépit? Quel charme, malgré vous, vers elle, vous attire? Non, je n'ai pas bien dit tout ce qu'il lui faut dire. Ma colère à ses yeux n'a paru qu'à demi. Elle ignore à quel point je suis son ennemi. Retournons-y. Je veux la braver à sa vue et donner à ma haine une libre étendue. Viens voir tous ces attraits, phénix, humiliés. Allons. Allez, Seigneur, vous jeter à ses pieds. Allez, en lui jurant que votre âme l'adore, à de nouveaux mépris l'encourager encore. Je le vois bien, tu crois que prête à l'excuser. Mon cœur court après elle et cherche à s'apaiser. Vous aimez, c'est assez. Moi, l'aimer? Une ingrate qui me hait d'autant plus que mon amour la flatte. Sans parents, sans amis, sans espoir que sur moi, je puis perdre son fils. Peut-être je le dois. Étrangère, que dis-je? Esclave dans les pires, je lui donne son fils, mon âme, mon empire, et je ne puis gagner dans son perfide cœur d'autre rang que celui de son persécuteur. Non! Non! Je l'ai juré, ma vengeance est certaine. Il faut bien une fois justifier sa haine. J'abandonne son fils. Que de pleurs vont couler. De quel nom sa douleur me va-t-elle appeler? Quel spectacle pour elle aujourd'hui se dispose? Elle en mourra, Phénix, et j'en serai la cause. C'est lui mettre moi-même un poignard dans le sein. Et pourquoi donc en faire éclater le dessein? Que ne consultiez-vous tantôt votre faiblesse? Je t'entends. Mes excuses, un reste de tendresse. Crains-tu pour ma colère un si faible combat? D'un amour qui s'éteint, c'est le dernier éclat. Allons, à tes conseils, Phénix, je m'abandonne. Faut-il livrer son fils? Faut-il voir Hermione? Oui. Voyez-la, Seigneur, et par des vœux soumis, protestez-lui. Faisons tout ce que j'ai promis. Modérez donc, Seigneur, cette fureur extrême. Je ne vous connais plus, vous n'êtes plus vous-même, souffrez. Non! Tes conseils ne sont plus de saison, Pylade. Je suis là d'écouter la raison. C'est traîné trop longtemps ma vie et mon supplice. Il faut que je l'enlève ou bien que je périsse. Le dessein en est pris, je le veux achever. Oui, je le veux. Eh bien, il la faut enlever. J'y consens. Mais songez cependant où vous êtes. Que croira-t-on de vous à voir ce que vous faites? Dissimulez. Calmez ce transport inquiet. Commandez à vos yeux de garder le secret. Ces gardes, cette cour, l'air qui vous environne. Tout dépend de Pyrrhus. Et surtout Hermione.
À ses regards, surtout, cachez votre courroux. Oh Dieu, en cet état, pourquoi la cherchiez-vous? Que sais-je? De moi-même étais-je alors le maître? La fureur m'emportait et je venais peut-être menacer à la fois l'ingrate et son amant. Et quel était le fruit de cet emportement? Et quelle âme, dis-moi, ne serait éperdue du coup dont ma raison vient d'être confondue? Il épouse, dit-il, Hermione demain. Il veut pour m'honorer la tenir de ma main. Ah, plutôt cette main dans le sang du barbare. Vous l'accusez, Seigneur, de ce destin bizarre. Cependant, tourmenté de ses propres desseins, il est peut-être à plaindre autant que je vous plains. Non, non, je le connais. Mon désespoir le flatte. Sans moi, sans mon amour, il dédaignait l'ingrate. Ses charmes jusque-là n'avaient pu le toucher. Le cruel ne la prend que pour me l'arracher. Ah, Dieu, c'en était fait. Hermione gagnait pour jamais de sa vue, allait être éloignée. Son cœur, entre l'amour et le dépit confus, pour se donner à moi, n'attendait qu'un refus. Ses yeux s'ouvraient, Pylade. Elle écoutait Oreste, lui parlait, le plaignait. Un mot, tu fais le reste. Vous le croyez? Et quoi? Ce courroux enflammé contre un ingrat? Jamais il ne fut plus aimé. Pensez-vous quand Pyrrhus vous l'aurait accordé, qu'à un prétexte tout près ne l'eût pas retardé? M'en croirez-vous? Lassé de ces trompeurs attraits, au lieu de l'enlever, fuyez-la pour jamais. Quoi? Votre amour se veut chargé d'une furie qui vous détestera, qui toute votre vie, regrettant un hymen tout prêt à s'achever, voudra... C'est pour cela que je veux l'enlever. Tout lui rirait, Pylade. Et moi, pour mon partage, je n'emporterai donc qu'une inutile orage. J'irai loin d'elle encore, tâcher de l'oublier. Non, non, à mes tourments, je veux l'associer. C'est trop gémir tout seul, je suis là qu'on me plaigne. Je prétends qu'à mon tour l'inhumaine me craigne, et que ses yeux cruels à pleurer, condamnés, me rendent tous les noms que je leur ai donnés. Voilà donc le succès qu'aura votre ambassade, Oreste, ravisseur. Et qu'importe, Pylade? Quand nos états vengés jouiront de mes soins, l'ingrate de mes pleurs jouira-t-elle moins? Et que me servira que la Grèce m'admire, tandis que je serai la fable de l'Épire? Que veux-tu? Mais s'il faut ne te rien déguiser, mon innocence enfin commence à me peser. Je ne sais de tout temps quelle injuste puissance laisse le crime en paix et poursuit l'innocence. De quelque part sur moi que je tourne les yeux, je ne vois que malheur qui condamne les dieux. Méritons leur courroux, justifions leur haine, et que le fruit du crime en précède la peine. Mais toi, par quelle erreur veux-tu toujours sur toi détourner un courroux qui ne cherche que moi? Assez et trop longtemps mon amitié t'accable. Évite un malheureux, abandonne un coupable. Cher Pylade, crois-moi, ta pitié te séduit, laisse-moi des périls dont j'attends tout le fruit. Porte aux Grecs cet enfant que Pyrrhus m'abandonne. Va-t'en! Allons, Seigneur, enlevons Hermione. Au travers des périls, un grand cœur se fait jour, que ne peut l'amitié conduite par l'amour. Allons de tous vos Grecs encourager le zèle. Nos vaisseaux sont tout prêts et le vent nous appelle. Je sais de ce palais tous les détours obscurs. Vous voyez que la mer en vient battre les murs. Et cette nuit sans peine, une secrète voie jusqu'en votre vaisseau conduira votre proie. J'abuse, cher ami, de ton trop d'amitié. Mais pardonne à des mots dont toi seul as pitié. Excuse un malheureux qui perd tout ce qu'il aime, que tout le monde hait, et qui se hait lui-même. Que ne puis-je à mon tour dans un sort plus heureux? Dissimulez, Seigneur, c'est tout ce que je veux. Gardez qu'avant le coup votre dessein n'éclate. Oubliez jusque-là qu'Hermione est ingrate. Oubliez votre amour. Elle vient, je la vois. Va-t'en, réponds-moi d'elle et je réponds de moi. Eh bien, mes soins vous ont rendu votre conquête.
J'ai vu Pyrrhus, madame, et votre hymen s'apprête. On le dit. Et de plus, on vient de m'assurer que vous ne me cherchiez que pour m'y préparer. Et votre âme à ses vœux ne sera point rebelle. Qui l'eût cru que Pyrrhus ne fût point infidèle, que sa flamme attendrait si tard pour éclater, qu'il reviendrait à moi quand je l'allais quitter. Je veux croire avec vous qu'il redoute la Grèce, qu'il suit son intérêt plutôt que sa tendresse, que mes yeux sur votre âme étaient plus absolus. Non, madame, il vous aime, et je n'en doute plus. Vos yeux ne font-ils pas tout ce qu'ils veulent faire, et vous ne vouliez pas sans doute lui déplaire. Mais que puis-je, Seigneur? On a promis, ma foi, lui ravirais-je un bien qu'il ne tient pas de moi? L'amour ne règle pas le sort d'une princesse. La gloire d'obéir est tout ce qu'on nous laisse. Cependant, je partais, et vous avez pu voir combien je relâchais pour vous de mon devoir. Ah, que vous saviez bien cruel. Mais madame, chacun peut à son choix disposer de son âme. La vôtre était à vous, j'espérais. Mais enfin, vous l'avez pu donner sans me faire un larcin. Je vous accuse aussi bien moins que la fortune. Et pourquoi vous lassez d'une plainte importune? Tel est votre devoir, je l'avoue. Et le mien est de vous épargner un si triste entretien. Attendais-tu, Cléone, un courroux si modeste? La douleur qui se tait n'en est que plus funeste. Je le plains. D'autant plus qu'auteur de son ennui, le coup qu'il a perdu n'est parti que de lui. Comptez depuis quel temps votre hymen se prépare. Il a parlé, madame, et Pyrrhus se déclare. Tu crois que Pyrrhus craint? Et que craint-il encore? Des peuples qui, 10 ans, ont fui devant Hector, qui 100 fois effrayés de l'absence d'Achille dans leurs vaisseaux brûlants, ont cherché leur asile, et qu'on verrait encore, sans l'appui de son fils, redemander Hélène aux Troyens impunis. Non, Cléone, il n'est point ennemi de lui-même, il veut tout ce qu'il fait, et s'il m'épouse, il m'aime. Mais qu'en reste à son gré m'imputent ses douleurs. N'avons-nous d'entretien que celui de ses pleurs? Pyrrhus revient à nous. Eh bien, chère Cléone, conçois-tu les transports de l'heureuse Hermione? Sais-tu quel est Pyrrhus? T'es-tu fait raconter le nombre des exploits, mais qui les peut compter? Intrépide et partout suivi de la victoire, charmant, fidèle, enfin, rien ne manque à sa gloire. Songe... Dissimulez. Votre rival en pleurs vient à vos pieds sans doute apporter ses douleurs. Dieu, ne puis-je à ma joie abandonner mon âme? Sortons, que lui dirais-je? Où fuyez-vous, madame? N'est-ce point à vos yeux un spectacle assez doux que la veuve d'Hector pleurant à vos genoux? Je ne viens point ici, par de jalouses larmes, vous envier un cœur qui se rend à vos charmes. Par une main cruelle, hélas, j'ai vu percer le seul où mes regards prétendaient s'adresser. Ma flamme par Hector fut jadis allumée, avec lui dans la tombe elle s'est enfermée. Mais il me reste un fils. Vous saurez, quelques jours, madame, pour un fils, jusqu'où va notre amour. Mais vous ne saurez pas, du moins je le souhaite, en quel trouble mortel son intérêt nous jette, lorsque de tant de biens qui pouvaient nous flatter, c'est le seul qui nous reste, et qu'on veut nous l'ôter. Hélas! Lorsque, lassés de 10 ans de misère, les Troyens en courroux menaçaient votre mère, j'ai su de mon Hector lui procurer l'appui. Vous pouvez sur Pyrrhus ce que j'ai pu sur lui. Que craint-on d'un enfant qui survit à sa perte? Laissez-moi le cacher en quelque île déserte. Sur les soins de sa mère, on peut s'en assurer, et mon fils avec moi n'apprendra qu'à pleurer. Je conçois vos douleurs, mais un devoir austère, quand mon père a parlé, m'ordonne de me taire. C'est lui qui, de Pyrrhus, fait agir le courroux. S'il faut fléchir Pyrrhus, qui le peut mieux que vous? Vos yeux assez longtemps ont régné sur son âme. Faites-le prononcer. J'y souscrirai, madame. Quel mépris la cruelle attache à ses refus.
Je croirai ses conseils et je verrai Pyrrhus. Un regard confondrait Hermione et la Grèce. Mais lui-même, il vous cherche. Où donc est la princesse? Ne m'avais-tu pas dit qu'elle était en ces lieux? Je le croyais. Tu vois le pouvoir de mes yeux? Que dit-elle, Phénix? Hélas, tout m'abandonne. Allons, Seigneur, marchons sur les pas d'Hermione. Qu'attendez-vous? Rompez ce silence obstiné. Il a promis mon fils. Il ne l'a pas donné. Non, non, j'ai beau pleurer, sa mort est résolue. Daigne-t-elle sur nous tourner au moins la vue? Quel orgueil! Je ne fais que l'irriter encore. Sortons. Allons aux Grecs livrer le fils d'Hector. Ah, Seigneur, arrêtez! Que prétendez-vous faire? Si vous livrez le fils, livrez-leur donc la mère. Vos serments m'ont tantôt juré tant d'amitié. Dieu, ne pourrais-je au moins toucher votre pitié? Sans espoir de pardon, m'avez-vous condamné? Phénix vous le dira. Ma parole est donnée. Vous, qui braviez pour moi tant de périls divers. J'étais aveugle alors. Mes yeux se sont ouverts. Sa grâce à vos désirs pouvait être accordée, mais vous ne l'avez pas seulement demandé. C'en est fait. Ah, Seigneur, vous entendiez assez des soupirs qui craignaient de se voir repousser. Pardonnez à l'éclat d'une illustre fortune ce reste de fierté qui craint d'être importune. Vous ne l'ignorez pas, Andromaque, sans vous, n'aurait jamais d'un maître embrassé les genoux. Non. Vous me haïssez. Et dans le fond de l'âme, vous craignez de devoir quelque chose à ma flamme. Ce fils même, ce fils, l'objet de tant de soins, si je l'avais sauvé, vous l'en aimeriez moins. La haine, le mépris contre moi, tout s'assemble. Vous me haïssez plus que tous les Grecs ensemble. Jouissez à loisir d'un si noble courroux. Allons, Phénix. Allons rejoindre mon époux. Madame. Que veux-tu que je lui dise encore? Auteur de tous mes maux, crois-tu qu'il les ignore? Seigneur, voyez l'état où vous me réduisez. J'ai vu mon père mort et nos murs embrasés. J'ai vu trancher les jours de ma famille entière et mon époux sanglant traîner sur la poussière. Son fils, seul avec moi, réservé pour les faire. Mais que ne peut un fils? Je respire, je serre. J'ai fait plus. Je me suis quelquefois consolé qu'ici, plutôt qu'ailleurs, le sort m'eût exilé. Qu'heureux dans son malheur, le fils de tant de rois, puisqu'il devait servir, fut tombé sous vos lois. J'ai cru que sa prison deviendrait son asile. Jadis Priam soumis fut respecté d'Achille. J'attendais de son fils encore plus de bonté. Pardonne, cher Hector, à ma crédulité. Je n'ai pu soupçonner ton ennemi d'un crime. Malgré lui-même, enfin, je l'ai cru magnanime. Ah, s'il l'était assez pour nous laisser, du moins, au tombeau qu'à ta cendre ont élevé mes soins, et que finissant là sa haine et nos misères, il ne sépara point des dépouilles si chères. Va m'attendre, Phénix. Madame, demeurez. On peut vous rendre encore ce fils que vous pleurez. Oui, je sens à regret qu'en excitant vos larmes, je ne fais contre moi que vous donner des armes. Je croyais apporter plus de haine en ces lieux. Mais madame, du moins, tournez vers moi les yeux. Voyez si mes regards sont d'un juge sévère, s'ils sont d'un ennemi qui cherche à vous déplaire. Pourquoi me forcez-vous vous-même à vous trahir? Au nom de votre fils, cessons de nous haïr. À le sauver enfin, c'est moi qui vous convie. Faut-il que mes soupirs vous demandent sa vie? Faut-il qu'en sa faveur j'embrasse vos genoux? Pour la dernière fois, sauvez-le, sauvez-nous. Je sais de quel serment je romps pour vous les chaînes.
Combien je vais sur moi faire éclater de haine. Je renvoie Hermione. Et je mets sur son front, au lieu de ma couronne, un éternel affront. Je vous conduis au temple où son hymen s'apprête. Je vous ceins du bandeau préparé pour sa tête. Mais ce n'est plus, madame, une offre à dédaigner. Je vous le dis, il faut ou périr ou régner. Mon cœur, désespéré d'un an d'ingratitude, ne peut plus de son sort souffrir l'incertitude. C'est craindre, menacer et gémir trop longtemps. Je meurs si je vous perds, mais je meurs si j'attends. Songez-y. Je vous laisse, et je viendrai vous prendre pour vous mener au temple où ce fils doit m'attendre. Et là, vous me verrez, soumise ou furieux, vous couronner, madame, ou le perdre à vos yeux. Je vous l'avais prédit qu'en dépit de la Grèce, de votre sort encore, vous seriez la maîtresse. Hélas, de quel effet tes discours sont suivis, il ne me restait plus qu'à condamner mon fils. Madame, à votre épouse est être assez fidèle. Trop de vertu pourrait vous rendre criminel. Lui-même, il porterait votre âme à la douceur. Quoi, je lui donnerais Pyrrhus pour successeur? Ainsi le veut son fils que les Grecs vous ravissent. Pensez-vous qu'après tout ces mânes en rougissent? Qu'il méprisa, madame, un roi victorieux, qui vous fait remonter au rang de vos aïeux, qui foule aux pieds pour vous vos vainqueurs en colère, qui ne se souvient plus qu'Achille était son père, qui dément ses exploits et les rend superflus. Dois-je les oublier s'il ne s'en souvient plus? Dois-je oublier Hector privé de funérailles et traîné sans honneur autour de nos murailles? Dois-je oublier son père, à mes pieds renversé, ensanglantant l'autel qu'il tenait embrassé? Songe, songe, Céphise, à cette nuit cruelle qui fut pour tout un peuple une nuit éternelle. Figure-toi, Pyrrhus, les yeux étincelants, entrant à la lueur de nos palais brûlants, sur tous mes frères morts, se faisant un passage, et de sang tout couvert, échauffant le carnage. Songe aux cris des vainqueurs, songe aux cris des mourants, dans la flamme étouffée, sous le fer expirant. Peins-toi dans ces horreurs Andromaque éperdues. Voilà comme Pyrrhus vint s'offrir à ma vue. Voilà par quels exploits il sut se couronner. Enfin, voilà l'époux que tu me veux donner. Non, je ne serai point complice de ces crimes. Qu'il nous prenne, s'il veut, pour dernière victime. Tous mes ressentiments lui seraient asservis. Eh bien, allons donc voir expirer votre fils. On n'attend plus que vous. Vous frémissez, madame? Ah, de quel souvenir viens-tu frapper mon âme? Quoi, Céphise? J'irai voir expirer encore ce fils, ma seule joie et l'image d'Hector. Ce fils, que de sa flamme il me laissa pour gage. Hélas, je m'en souviens, le jour que son courage lui fit chercher Achille, ou plutôt le trépas, il demanda son fils et le prit dans ses bras. « Chère épouse, dit-il en essuyant mes larmes, j'ignore quel succès le sort garde à mes armes. Je te laisse mon fils pour gage de ma foi. S'il me perd, je prétends qu'il me retrouve en toi. Si d'un heureux hymen la mémoire t'est chère, montre au fils à quel point tu chérissais le père. » Et je puis voir répandre un sang si précieux, et je laisse avec lui périr tous ses aïeux. Roi barbare, faut-il que mon crime l'entraîne? Si je te hais, est-il coupable de ma haine? T'a-t-il de tous les siens reproché le trépas? S'est-il plaint à tes yeux des maux qu'il ne sent pas?
Mais cependant, mon fils, tu meurs. Si je n'arrête le fer que le cruel tien levé sur ta tête, je l'en puis détourner et je t'y vais offrir. Non, tu ne mourras point. Je ne le puis souffrir. Allons trouver Pyrrhus. Mais non, cher Céphise, va le trouver pour moi. Que faut-il que je dise? Dis-lui que de mon fils l'amour est assez fort. Crois-tu que dans son cœur il ait juré sa mort? L'amour peut-il si loin pousser sa barbarie? Madame, il va bientôt revenir en furie. Eh bien, va l'assurer. De quoi? De votre foi? Hélas, pour la promettre, est-elle encore à moi? Ô cendre d'un époux, ô Troyen, ô mon père, ô mon fils, que tes jours coûtent cher à ta mère. Allons. Où donc, madame? Et que résolvez-vous? Allons sur son tombeau consulter mon époux. Ah, je n'en doute point. C'est votre époux, madame, c'est Hector qui produit ce miracle en votre âme. Il veut que Troie encore se puisse relever avec cet heureux fils qu'il vous fait conserver. Pyrrhus vous l'a promis. Vous venez de l'entendre, madame, il n'attendait qu'un mot pour vous le rendre. Croyez-en ces transports. Père, sceptre, allié, content de votre sort, il met tout à vos pieds. Sur lui, sur tout son peuple, il vous rend souveraine. Est-ce là ce vainqueur digne de tant de haine? Déjà, contre les Grecs, plein d'un noble courroux, le soin de votre fils le touche autant que vous. Il prévient leur fureur. Il lui laisse sa garde. Pour ne pas l'exposer, lui-même se hasarde. Mais tout s'apprête au temple. Et vous avez promis. Oui, je m'y trouverai. Mais allons voir mon fils. Madame, qui vous presse? Il suffit que sa vue désormais à vos yeux ne soit plus défendue. Vous lui pourrez bientôt prodiguer vos bontés, et vos embrassements ne seront plus comptés. Quel plaisir d'élever un enfant qu'on voit croître non plus comme un esclave élevé pour son maître, mais pour voir avec lui renaître tant de rois. Céphise, allons le voir pour la dernière fois. Que dites-vous, ô Dieu? Ô ma chère Céphise, ce n'est point avec toi que mon cœur se déguise. Ta foi dans mon malheur s'est montrée à mes yeux, mais j'ai cru qu'à mon tour, tu me connaissais mieux. Quoi donc as-tu pensé qu'Andromaque infidèle put trahir un époux qui croit revivre en elle, et que de tant de morts réveillant la douleur, le soin de mon repos me fit troubler le leur? Est-ce là cette ardeur tant promise à sa cendre? Mais son fils périssait. Il l'a fallu défendre. Pyrrhus, en m'épousant, s'en déclare l'appui. Il suffit. Je veux bien m'en reposer sur lui. Je sais qu'elle est Pyrrhus,
Violent mais sincère, Céphise, il fera plus qu'il n'a promis de faire. Sur le courroux des Grecs, je m'en repose encore. Leur haine va donner un père au fils d'Hector. Je vais donc, puisqu'il faut que je me sacrifie, assurer à Pyrrhus le reste de ma vie. Je vais, en recevant sa foi sur les autels, l'engager à mon fils par des nœuds immortels. Mais aussitôt ma main, à moi seule funeste, d'une infidèle vie abrégera le reste, et sauvant ma vertu rendra ce que je dois à Pyrrhus, à mon fils, à mon époux, à moi. Voilà de mon amour l'innocent stratagème, voilà ce qu'un époux m'a commandé lui-même. J'irai seul rejoindre Hector et mes aïeux. Céphise, c'est à toi de me fermer les yeux. Ah, ne prétendez pas que je puisse survivre. Non, non, je te défends, Céphise, de me suivre. Je confie à tes soins mon unique trésor. Si tu vivais pour moi, vis pour le fils d'Hector. De l'espoir des Troyens, seul dépositaire, songe à combien de rois tu deviens nécessaire. Veille auprès de Pyrrhus, fais-lui garder sa foi. S'il le faut, je consens qu'on lui parle de moi. Fais-lui valoir l'hymen où je me suis rangé. Dis-lui qu'avant ma mort, je lui fus engagé, que ses ressentiments doivent être effacés qu'en lui laissant mon fils, c'est l'estimer assez. Fais connaître à mon fils les héros de sa race. Autant que tu pourras, conduis-le sur leurs traces. Dis-lui par quels exploits leurs noms ont éclaté, plutôt ce qu'ils ont fait que ce qu'ils ont été. Parle-lui tous les jours des vertus de son père, et quelquefois aussi, parle-lui de sa mère. Mais qu'il ne songe plus, ses filles, à nous venger. Nous lui laissons un maître, il le doit ménager. Qu'il ait de ses aïeux un souvenir modeste. Il est du sang d'Hector, mais il en est le reste. Et pour ce reste, enfin, j'ai moi-même en un jour sacrifié mon sang, ma haine et mon amour. Hélas! Ne me suis point, si ton cœur en alarme prévoit qu'il ne pourra commander à tes larmes. On vient. Cache tes pleurs, Céphise, et souviens-toi que le sort d'Andromaque est commis à ta foi. C'est Hermione. Allons, fuyons sa violence. Non! Je ne puis assez admirer ce silence. Vous vous taisez, madame, et ce cruel mépris n'a pas du moindre trouble agité vos esprits. Vous soutenez en paix une si rude attaque. Vous, qu'on voyait frémir au seul nom d'Andromaque. Vous, qui sans désespoir ne pouviez endurer que Pyrrhus d'un regard l'a voulu honorer. Il l'épouse. Il lui donne avec son diadème la foi que vous venez de recevoir vous-même, et votre bouche, encore muette à tant d'ennuis, n'a pas daigné s'ouvrir pour se plaindre de lui. Ah, que je crains, madame, un calme si funeste, et qu'il vaudrait bien mieux. Fais-tu venir Oreste? Il vient, madame, il vient, et vous pouvez juger que bientôt à vos pieds il allait se ranger. Prêt à servir toujours sans espoir de salaire, vos yeux ne sont que trop assurés de lui plaire, mais il entre. Ah, madame, est-il vrai qu'une fois, Oreste, en vous cherchant, obéisse à vos lois? Ne m'a-t-on point flatté d'une fausse espérance? Avez-vous en effet souhaité ma présence? Croirais-je que vos yeux à la fin désarmés veulent? Je veux savoir, Seigneur, si vous m'aimez. Si je vous aime... Oh Dieu! Mes serments, mes parjures, ma fuite, mon retour, mes respects, mes injures, mon désespoir, mes yeux de pleurs toujours noyés. Quels témoins croirez-vous si vous ne les croyez? Vengez-moi, je crois tout. Eh bien, allons, madame. Mettons encore un coup, toute la Grèce en flammes. Prenons en signalant mon bras et votre nom, vous la place d'Hélène et moi d'Agamemnon. De Troie en ce pays, réveillons les misères et qu'on parle de nous ainsi que de nos pères. Partons, je suis tout prêt. Non, Seigneur, demeurons. Je ne veux pas si loin porter de tels affronts. Quoi?
De mes ennemis couronnant l'insolence, j'irais attendre ailleurs une lente vengeance, et je m'en remettrais au destin des combats qui, peut-être, à la fin, ne me vengeraient pas. Je veux qu'à mon départ, toutes les pires pleurent. Mais si vous me vengez, vengez-moi dans 1 heure. Tous vos retardements sont pour moi des refus. Courez au temple, il faut immoler. Qui? Pyrrhus? Pyrrhus, madame? Et quoi? Votre haine chancelle. Ah, courez et craignez que je ne vous rappelle. N'alléguez point des droits que je veux oublier, et ce n'est pas à vous à le justifier. Moi, je l'excuserai. Ah, vos bontés, madame, ont gravé trop avant ces crimes dans mon âme. Vengeons-nous, j'y consens, mais par d'autres chemins. Soyons ses ennemis et non ses assassins. Faisons de sa ruine une juste conquête. Quoi? Pour réponse aux Grecs, porterai-je sa tête? Et n'ai-je pris sur moi le soin de tout l'État que pour m'en acquitter par un assassinat? Souffrez au nom des dieux que la Grèce s'explique et qu'il meure chargé de la haine publique. Souvenez-vous qu'il règne et qu'un front couronné... Ne vous suffit-il pas que je l'ai condamné? Ne vous suffit-il pas que ma gloire offensée demande une victime à moi seule adressée? Qu'Hermione ait le prix d'un tyran opprimé, que je le hais? Enfin, Seigneur, que je l'aimais. Je ne m'en cache point, l'ingrat m'avait su plaire, soit qu'ainsi l'ordonna mon amour ou mon père, n'importe. Mais enfin, réglez-vous là-dessus. Malgré mes vœux, Seigneur, honteusement déçus, malgré la juste horreur que son crime me donne, tant qu'il vivra, craignez que je ne lui pardonne. Doutez jusqu'à sa mort d'un courroux incertain. S'il ne meurt aujourd'hui, je puis l'aimer demain. Eh bien, il faut le perdre et prévenir sa grâce. Il faut. Mais cependant, que faut-il que je fasse? Comment puis-je sitôt servir votre courroux? Quel chemin jusqu'à lui peut conduire mes coups? À peine suis-je encore arrivé dans les pires. Vous voulez par mes mains renverser un empire. Vous voulez qu'un roi meure. Et pour son châtiment, vous ne donnez qu'un jour, qu'une heure, qu'un moment. Aux yeux de tout son peuple, il faut que je l'opprime. Laissez-moi vers l'autel conduire ma victime. Je ne m'en défends plus. Et je ne veux qu'aller reconnaître la place où je dois l'immoler. Cette nuit, je vous sers. Cette nuit, je l'attaque. Mais cependant, ce jour, il épouse Andromaque. Dans le temple, déjà, le trône est élevé. Ma honte est confirmée et son crime achevé. Enfin, qu'attendez-vous? Il vous offre sa tête. Sans garde, sans défense, il marche à cette fête. Autour du fils d'Hector, il les fait tous ranger. Il s'abandonne aux bras qui me voudra venger. Voulez-vous, malgré lui, prendre soin de sa vie? Armez avec vos Grecs tous ceux qui m'ont suivi. Soulevez vos amis, tous les miens sont à vous. Il me trahit, vous trompe et nous méprise tous. Mais quoi? Déjà, leur haine est égale à la mienne. Elle épargne à regret l'époux d'une Troyenne. Parlez, mon ennemi ne vous peut échapper. Ou plutôt, il ne faut que les laisser frapper. Conduisez ou suivez une fureur si belle. Revenez, tout couvert du sang de l'infidèle. Allez, en cet état, soyez sûrs de mon cœur. Madame, songez. Ah, c'en est trop, Seigneur. Tant de raisonnements offensent ma colère. J'ai voulu vous donner les moyens de me plaire, rendre Oreste content. Mais enfin, je vois bien qu'il veut toujours se plaindre et ne mériter rien. Partez. Allez ailleurs vanter votre constance et me laissez ici le soin de ma vengeance. De mes lâches bontés, mon courage est confus et c'est trop en un jour, essuyé de refus. Je m'en vais seul au temple où leur hymen s'apprête, où vous n'osez aller mériter ma conquête. Là, de mon ennemi, je saurai m'approcher. Je percerai le cœur que je n'ai pu toucher et mes sanglantes mains sur moi-même tournées, aussitôt malgré lui joindront nos destinées. Et tout ingrat qu'il est, il me sera plus doux de mourir avec lui que de vivre avec vous. Non. Je vous priverai de ce plaisir funeste, madame. Il ne mourra que de la main d'Oreste. Vos ennemis par moi vont vous être immolés, et vous reconnaîtrez mes soins si vous voulez. Allez. De votre sort, laissez-moi la conduite, et que tous vos vaisseaux soient prêts pour notre fuite. Vous vous perdez, madame, et vous devez songer. Que je me perde ou non, je songe à me venger. Je ne sais même encore, quoi qu'il m'ait pu promettre, sur d'autres que sur moi, si je dois m'en remettre.
Pyrrhus n'est pas coupable à ses yeux comme aux miens, et je tiendrai mes coups bien plus sûrs que les siens. Quel plaisir de venger moi-même mon injure, de retirer mon bras teint du sang du parjure, et pour rendre sa peine et mes plaisirs plus grands, de cacher ma rivale à ses regards mourants. Ah, si du moins Oreste, en punissant son crime, lui laissait le regret de mourir ma victime, va le trouver. Dis-lui qu'il apprenne à l'ingrat qu'on l'immole à ma haine et non pas à l'état. Chère Cléone, cours, ma vengeance est perdue s'il ignore en mourant que c'est moi qui le tue. Je vous obéirai. Mais qu'est-ce que je vois? Oh Dieu, qui l'aurait cru, madame, c'est le roi. Ah, cours après Oreste, et dis-lui, ma Cléone, qu'il n'entreprenne rien sans revoir Hermione. Vous ne m'attendiez pas, madame. Et je vois bien que mon abord ici trouble votre entretien. Je ne viens point armé d'un indigne artifice, d'un voile d'équité couvrir mon injustice. Il suffit que mon cœur me condamne tout bas et je soutiendrai mal ce que je ne crois pas. J'épouse une Troyenne. Oui, madame, et j'avoue que je vous ai promis la foi que je lui voue. Un autre vous dirait que dans les champs troyens, nos deux pères sans nous formèrent ces liens, et que sans consulter ni mon choix ni le vôtre, nous fûmes sans amour engagés l'un à l'autre. Mais c'est assez pour moi que je me sois soumis. Par mes ambassadeurs, mon cœur vous fut promis. Loin de les révoquer, j'ai voulu y souscrire. Je vous vis avec eux arriver en Épire. Et quoique d'un autre œil l'éclat victorieux eût déjà prévenu le pouvoir de vos yeux, je ne m'arrêtai point à cette ardeur nouvelle. Je voulus m'obstiner à vous être fidèle. Je vous reçus en reine, et jusque à ce jour, j'ai cru que mes serments me tiendraient lieu d'amour. Mais cet amour l'emporte, et par un coup funeste, Andromaque m'arrache un cœur qu'elle déteste. L'un par l'autre entraînés, nous courons à l'autel, nous jurer, malgré nous, un amour immortel. Après cela, madame, éclaté contre un traître, qu'il est avec douleur et qui pourtant veut l'être. Pour moi, loin de contraindre un si juste courroux, il me soulagera peut-être autant que vous. Donnez-moi tous les noms destinés au parjure, je crains votre silence et non pas vos injures. Et mon cœur, soulevant 1000 secrets témoins, m'en dira d'autant plus que vous m'en direz moins. Seigneur, dans cet aveu dépouillé d'artifice, j'aime à voir que du moins vous vous rendiez justice et que voulant bien rompre un nœud si solennel, vous vous abandonniez au crime en criminel. Est-il juste, après tout, qu'un conquérant s'abaisse sous la servile loi de garder sa promesse? Non, la perfidie a de quoi vous tenter. Et vous ne me cherchez que pour vous en vanter. Quoi, sans que ni serment, ni devoir vous retiennent, rechercher une grecque, amant d'une Troyenne, me quitter, me reprendre, et retourner encore de la fille d'Hélène à la veuve d'Hector, couronner tour à tour l'esclave et la princesse, immoler trois aux Grecs, au fils d'Hector, la Grèce, tout cela part d'un cœur, toujours maître de soi, d'un héros qui n'est point esclave de sa foi. Pour plaire à votre épouse, il vous faudrait peut-être prodiguer les doux noms de parjure et de traître. Vous veniez de mon front observer la pâleur pour aller dans ses bras, rire de ma douleur, pleurante après son char, vous voulez qu'on me voie. Mais, Seigneur, en un jour, ce serait trop de joie. Et sans chercher ailleurs des titres empruntés, ne vous suffit-il pas de ce que vous portez?
du vieux père d'Hector, la valeur abattue, aux pieds de sa famille, expirant à sa vue, tandis que dans son sein votre bras enfoncé cherche un reste de sang que l'âge avait glacé, dans des ruisseaux de sang, trois ardentes plongées de votre propre main, Polyxène égorgée, aux yeux de tous les Grecs, indignés contre vous, que peut-on refuser à ces généreux coups? Madame, je sais trop à quel excès de rage la vengeance d'Hélène emporta mon courage. Je puis me plaindre à vous du sang que j'ai versé. Mais enfin, je consens d'oublier le passé. Je rends grâce au ciel que votre indifférence de mes heureux soupirs m'apprenne l'innocence. Mon cœur, je le vois bien trop prompt à se gêner, devait mieux vous connaître et mieux s'examiner. Mes remords vous faisaient une injure mortelle. Il faut se croire aimé pour se croire infidèle. Vous ne prétendiez point m'arrêter dans vos fers, je crains de vous trahir, peut-être je vous sers. Nos cœurs n'étaient point faits dépendants l'un de l'autre. Je suivais mon devoir et vous cédiez au vôtre. Rien ne vous engageait à m'aimer, en effet. Je ne t'ai point aimé. Cruel, qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vœux de tous nos princes. Je t'ai cherché, moi-même, au fond de tes provinces. J'y suis encore. Malgré tes infidélités et malgré tous mes Grecs, honteux de mes bontés. Je leur ai commandé de cacher mon injure. J'attendais en secret le retour d'un parjure. J'ai cru que tôt ou tard, à ton devoir rendu, tu me rapporterais un cœur qui m'était dû. Je t'aimais inconstant, qu'aurais-je fait fidèle? Et même en ce moment où ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer le trépas, ingrat, je doute encore si je ne t'aime pas. Mais Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre hymen, j'y consens. Mais du moins, ne forcez pas mes yeux d'en être les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être, différez-le d'un jour. Demain, vous serez maître. Vous ne répondez point. Perfide, je le vois. Tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur, impatient de revoir ta Troyenne, ne souffre qu'un regret qu'un autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Je ne te retiens plus. Sauve-toi de ces lieux. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée. Ces dieux, ces justes dieux, n'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va, cours, mais crains encore d'y trouver Hermione. Seigneur, vous entendez? Gardez de négliger une amante en fureur qui cherche à se venger. Elle n'est en ces lieux que trop bien appuyée. La querelle des Grecs à la sienne est liée. Oreste l'aime encore, et peut-être à ce prix. Andromaque m'attend. Phénix, garde son fils. Où suis-je? Qu'ai-je fait?
Que dois-je faire encore? Quel transport me saisit, quel chagrin me dévore. Errante et sans dessein, je cours dans ce palais. Dieu, ne puis-je savoir si j'aime ou si je hais? Le cruel, de quel œil il m'a congédié, sans pitié, sans douleur, au moins étudié. L'ai-je vu se troubler et me plaindre un moment? En ai-je pu tirer un seul gémissement, muette à mes soupirs, tranquille à mes alarmes? Semblait-il seulement qu'il eût part à mes larmes? Et je le plains encore. Et pour comble d'ennui, mon cœur, mon lâche cœur, s'intéresse pour lui. Je tremble aux seules pensées du coup qui le menace et prête à me venger. Je lui fais déjà grâce. Non, ne révoquons point l'arrêt de mon courroux, qu'il périsse, aussi bien il ne vit plus pour nous. Le perfide triomphe et se rit de ma rage. Il pense voir en pleurs dissiper cet orage. Il croit que toujours faible et d'un cœur incertain, je parerai d'un bras les coups de l'autre main. Il juge encore de moi par mes bontés passées, mais plutôt le perfide a bien d'autres pensées. Triomphant dans le temple, il ne s'informe pas si l'on souhaite ailleurs sa vie ou son trépas. Il me laisse l'ingrat. Cet embarras funeste. Non, non, encore un coup, laissons agir Oreste, qu'il meure, puisqu'enfin il a dû le prévoir, et puisqu'il m'a forcé enfin à le vouloir. À le vouloir. Et quoi, c'est donc moi qui l'ordonne? Sa mort sera l'effet de l'amour d'Hermione. Ce prince dont mon cœur se faisait autrefois, avec tant de plaisir, redire les exploits, à qui même en secret je m'étais destinée, avant qu'on eût conclu ce fatal hyménée. Je n'ai donc traversé tant de mers, tant d'états, que pour venir si loin, préparer son trépas, l'assassiner, le perdre, devant qu'il expire. Qu'ai-je fait, Cléone, et que viens-tu me dire? Que fait Pyrrhus? Il est au comble de ses vœux. Le plus fier des mortels et le plus amoureux. Je l'ai vu vers le temple où son hymen s'apprête, mener en conquérant sa nouvelle conquête, et d'un œil où brillait sa joie et son espoir, s'enivrer en marchant du plaisir de la voir. Andromaque, au travers de 1000 cris de joie, porte jusqu'aux autels le souvenir de Troie, incapable toujours d'aimer et de haïr. Sans joie et sans murmure, elle semble obéir. Et l'ingrat, jusqu'au bout, il a poussé l'outrage. Mais as-tu bien, Cléone, observé son visage? Goûte-t-il des plaisirs tranquilles et parfaits? N'a-t-il point détourné ses yeux vers le palais? Dis-moi, ne t'es-tu point présenté à sa vue? L'ingrat a-t-il rougi lorsqu'il t'a reconnu? Son trouble avouait-il son infidélité? A-t-il jusqu'à la fin soutenu sa fierté? Madame, il ne voit rien. Son salut et sa gloire semblent être avec vous sortis de sa mémoire. Sans songer qui le suit, ennemi ou sujet, il poursuit seulement ses amoureux projets. Autour du fils d'Hector, il a rangé sa garde et croit que c'est lui seul que le péril regarde. Phénix même en répond qu'il a conduit exprès dans un fort, éloigné du temple et du palais. Voilà dans ses transports le seul soin qui lui reste. Le perfide, il mourra. Mais que t'a dit Oreste? Oreste, avec ses Grecs dans le temple, est entré. Eh bien, à me venger n'est-il pas préparé? Je ne sais. Tu ne sais? Quoi donc, Oreste encore? Oreste me trahit? Oreste vous adore! Mais de 1000 remords son esprit combattu croit tantôt son amour et tantôt sa vertu. Il respecte en Pyrrhus
l'honneur du diadème. Il respecte Empirus, Achille et Pyrrhus même. Il craint la Grèce, il craint l'univers en courroux. Mais il se craint, dit-il, soi-même plus que tous. Il voudrait en vainqueur vous apporter sa tête. Le seul nom d'assassin l'épouvante et l'arrête. Enfin, il est entré sans savoir dans son cœur s'il en devait sortir coupable ou spectateur. Non, non, il les verra triompher sans obstacle. Il se gardera bien de troubler ce spectacle. Je sais de quel remords son courage est atteint. Le lâche craint la mort, et c'est tout ce qu'il craint. Quoi ? Sans qu'elle employât une seule prière, ma mère, en sa faveur, arma la Grèce entière. Ses yeux, pour leur querelle, en 10 ans de combat, virent périr 20 rois qu'ils ne connaissaient pas. Et moi, je ne prétends que la mort d'un parjure, et je charge un amant du soin de mon injure. Il peut me conquérir à ce prix sans danger. Je me livre moi-même et ne puis me venger. Allons. C'est à moi seul à me rendre justice, que de cris de douleur le temple retentisse. De leur hymen fatale, troublons l'événement, et qu'il ne soit uni, s'il se peut, qu'un moment. Je ne choisirai point dans ce désordre extrême, tout me sera Pyrrhus. Fût-ce Oreste lui-même, je mourrai. Mais au moins, ma mort me vengera, je ne mourrai pas seul, et quelqu'un me suivra. Madame s'en est faite et vous êtes servie. Pyrrhus rend à l'autel son infidèle vie. Il est mort. Il expire. Et nos Grecs irrités ont lavé dans son sang ses infidélités. Je vous l'avais promis. Et quoique mon courage se fît de ce complot une funeste image, j'ai couru vers le temple, où nos Grecs dispersés se sont jusqu'à l'autel dans la foule glissée. Pyrrhus m'a reconnu, mais sans changer de face. Il semblait que ma vue excitât son audace, que tous les Grecs bravés à leur ambassadeur dussent de son hymen relever la splendeur. Enfin, avec transport, prenant son diadème, sur le front d'Andromaque, il l'a posé lui-même. Je vous donne, a-t-il dit, ma couronne et ma foi. Andromaque régnez sur l'Épire et sur moi. Je voue à votre fils une amitié de père. J'en atteste les dieux, je le jure à sa mère. Pour tous mes ennemis, je déclare les siens, et je le reconnais pour le roi des Troyens. À ces mots, qui du peuple attiraient le suffrage, nos Grecs n'ont répondu que par un cri de rage. L'infidèle s'est vu partout enveloppé, et je n'ai pu trouver de place pour frapper. Chacun se disputait la gloire de l'abattre. Je l'ai vu dans leurs mains quelque temps se débattre, tout sanglant à leur cou vouloir se dérober, mais enfin à l'autel il est allé tomber. Du peuple épouvanté, j'ai traversé la presse pour venir de ces lieux enlever ma princesse et regagner le port, où bientôt nos amis viendront couverts du sang que je vous ai promis. Qu'ont-ils fait? Pardonnez à leur impatience. Ils ont, je le vois bien, trahi votre vengeance. Vous vouliez que ma main portât les premiers coups qu'il sentit en mourant, qu'il expirait pour vous. Mais c'est moi dont l'ardeur leur a servi d'exemple. Je les ai pour vous seuls entraînés dans le temple, madame. Et vous pouvez justement vous flatter d'une mort que leur bras n'ont fait qu'exécuter. Vous seuls avez poussé les coups. Tais-toi, perfide. Et n'impute qu'à toi, ton lâche parricide. Va faire chez tes Grecs admirer ta fureur. Va, je la désavoue. Et tu me fais horreur. Barbare, qu'as-tu fait? Avec quelle furie as-tu tranché le cours d'une si belle vie? Avez-vous pu, cruel, l'immoler aujourd'hui sans que tout votre sang se soulevât pour lui? Mais parle de son sort. Qui t'a rendu l'arbitre? Pourquoi l'assassiner? Qu'a-t-il fait? À quel titre? Qui te l'a dit? Oh, Dieu! Quoi? Ne m'avez-vous pas, vous-même, ici, tantôt, ordonné son trépas? Ah, fallait-il en croire une amante insensée?
Ne devais-tu pas lire au fond de ma pensée? Et ne voyais-tu pas dans mes emportements que mon cœur démentait ma bouche à tout moment? Quand je l'aurais voulu, fallait-il y souscrire? N'as-tu pas dû 100 fois te le faire redire, toi-même avant le coup, me venir consulter, y revenir encore, ou plutôt m'éviter? Que ne me laissais-tu le soin de ma vengeance? Qui t'amène en des lieux où l'on fuit ta présence? Voilà de ton amour le détestable fruit. Tu m'apportais cruel le malheur qui te suit. C'est toi dont l'ambassade à tous les deux fatale l'a fait pour son malheur penché vers ma rivale. Nous le verrions encore nous partager ses soins. Il m'aimerait peut-être. Il le feindrait du moins. Adieu. Tu peux partir. Je demeure en Épire. Je renonce à la Grèce, à Sparte, à son empire, à toute ma famille. Et c'est assez pour moi, traître, qu'elle ait produit un monstre comme toi. Que vois-je? Est-ce Hermione? Et que viens-je d'entendre? Pour qui coule le sang que je viens de répandre? Je suis, si je l'en crois, un traître, un assassin. Est-ce Pyrrhus qui meurt? Et suis-je Oreste? Enfin. Quoi? J'étouffe en mon cœur la raison qui m'éclaire. J'assassine à regret un roi que je révère. Je viole en un jour les droits des souverains, ceux des ambassadeurs et tous ceux des humains, ceux même des hôtels où ma fureur l'assiège. Je deviens parricide, assassin, sacrilège. Pour qui? Pour une ingrate à qui je le promets, qui même s'il ne meurt ne me verra jamais, dont j'épouse la rage. Et quand je l'ai servie, elle me redemande et son sang et sa vie. Elle l'aime. Et je suis un monstre furieux. Je la vois pour jamais s'éloigner de mes yeux, et l'ingrate en fuyant me laisse pour salaire tous les noms odieux que j'ai pris pour lui plaire. Il faut partir, Seigneur. Sortons de ce palais, ou bien résolvons-nous de n'en sortir jamais. Nos Grecs, pour un moment, en défendent la porte. Tout le peuple assemblé nous poursuit à main forte. Aux ordres d'Andromaque, ici tout est soumis. Ils la traitent en reine et nous comme ennemis. Andromaque elle-même, à Pyrrhus, si rebelle, lui rend tous les devoirs d'une veuve fidèle, commande qu'on le venge, et peut-être sur nous veut venger Troie encore et son premier époux. Allons, n'attendons pas que l'on nous environne, nos Grecs nous rejoindront. Et tandis qu'Hermione tient encore le peuple autour d'elle arrêté, voilà notre chemin, sortons en sûreté. Non, non. C'est Hermione, ami, que je veux suivre. À son dernier arrêt, je ne puis plus survivre. Partez, j'ai fait le crime et je vais l'expier. Hermione, Seigneur, il la faut oublier. Quoi, toujours l'instrument est l'objet de sa rage? Cherchez-vous chez les morts quelque nouvel outrage? Et parce qu'elle meurt, faut-il que vous mouriez? Elle meurt? Dieu, qu'entends-je? Et quoi? Vous l'ignoriez. En rentrant dans ces lieux, nous l'avons rencontrée, qui courait vers le temple, inquiète, égarée. Elle a trouvé Pyrrhus porté sur des soldats que son sang excitait à venger son trépas. Sans doute à cet objet, sa rage s'est émue. Mais du haut de la porte, enfin, nous l'avons vu, un poignard à la main sur Pyrrhus courbé, lever les yeux au ciel, se frapper et tomber.
grâce aux dieux, mon malheur passe mon espérance. Oui, je te loue, ô ciel, de ta persévérance. Appliqué sans relâche au soin de me punir, au comble des douleurs, tu m'as fait parvenir. Ta haine a pris plaisir à former ma misère. J'étais né pour servir d'exemple à ta colère, pour être du malheur un modèle accompli. Eh bien, je meurs content, et mon sort est rempli. Où sont ces deux amants? Pour couronner ma joie, dans leur sang, dans le mien, il faut que je me noie. L'un et l'autre en mourant, je les veux regarder. Réunissons trois cœurs qui n'ont pu s'accorder. Mais quelle épaisse nuit tout à coup m'environne. De quel côté sortir? D'où vient que je frissonne? Quelle horreur me saisit? Grâce au ciel, j'entrevois. Dieu, quel ruisseau de sang coule autour de moi. Oh, Seigneur. Quoi, Pyrrhus, je te rencontre encore? Trouverai-je partout un rival que j'aborde? Percé de tant de coups, comment t'es-tu sauvé? Tiens, tiens, voilà le coup que je t'ai réservé. Mais que vois-je? À mes yeux, Hermione l'embrasse. Elle vient l'arracher au cou qui le menace. Dieu, quels affreux regards elle jette sur moi! Quel démon, quel serpent traîne-t-elle après soi? Eh bien, filles d'enfer, vos mains sont-elles prêtes? Pour qui sont ces serpents qui sifflent sur vos têtes? À qui destinez-vous l'appareil qui vous suit? Venez-vous m'enlever dans l'éternelle nuit? Venez, à vos fureurs, Oreste s'abandonne. Mais non, retirez-vous, laissez faire Hermione. L'ingrate mieux que vous saura me déchirer, et je lui porte enfin mon cœur à dévorer.